Bolong kham ma to current ta current chowoi. Current chowoi bolong kham po. Misti lai. Leng kisa se himma se aswk leng hai lai jao kwchwng. Nursery khaina bagwi nai pokor naina thangwi. Adi khe bol khogwi mwtwi khe mwtam hwn. Khatijak. Am khamkha sa bo aswk hoku tulung tulung. Bolong kham ma to current ta current chowoi. Current chowoi bolong kham po. Misti lai. Hor hokol tulung tulung hor tong bole. Doko. Nanya nang ta. Ha? Oma ini yang tadi current tong abo. Current siapa current? Current bai se bolong kham po. Current chowoi. Current khaite na tingka. Oma. O kwthar tamo wngkha? Kwthar tamo wngkha nwng? Ya naisla? Hai, ano photo bubo. Sita. Ano puji kina kanma nugu se pa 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 sida. Kande ama bui kanma khe kande. A bego no. Kwthar, ready wngkha? I'm ready. De, church o thanglaigwna. Church to. Girja o. Church o bo se, bo church o. Girja hwnkhe sini se buji sio. Kok sapai de ani vlog o. Ha? Kok sapai de. Laisi po. Boni dol. Ani dol, ani Jackson, Jacob rok koro. Jackson Jacob rok po. Jacob, Jackson. Church o thangrana, church o andar gundra nokha nogo. Light rijak bagwi. 9:30 tam dong, 9:30 ni se bising khwnamle. Church o thangrana. Church o thangjakya 2 sapta wngkha. Je kuchugo lumo hwnwi soso sogwi langya. Fan simi sarukjak bong bong tongso. Thang da, amtwi kheno simple khai. Church o thangjakya balokha khe bwkha swrangya hai. A kwthar, nukjak phaikhe de. Nukjak phaikhe de. Bo mui si siniya, mui. Mui. Mui ni si siniya, tamo song si siniya. Toling bahan nok si po. Leng kisa se himma se aswk leng hai lai jao kwchwng. Ni o auto bo tere tere khe chalok tongo chwng thanani. Thangsa tongjak ni tabo. Tini watwi watwi tok. Tamo saka yango. Nwng khe hostel no, hostel o thangwi atka se nogo hai phuru kai lipsa torjak nukgo nono. Sok pai khe. Aipang. Oh, khum naithok o photo ma bujak laina bwle se. Aipang naithogwi tong hwnwi de. Naithogwi tong hwna. I khum tola thangwi de. Iyar tongkha de. Iyar tongkha de. Naithok tok abo. Bono kaisa photo bui ma rwgwrana. Pukur naina thangwi ma tongo. Okoni church khaina bagwi nursery. Ano satok satok ma berai o. Nokbar phaisukha. Satung satung ma beralai. Nursery khaina bagwi nai pukur naina thangwi. Visit khaio ta sabo sabo. Ani pukur tong hwnkhe sabo. Nursery khainai chikon hoite kotor. Satung satung ma khailai sita. Samung se hai hwnkhe ba. Sokpaikha. Yango. Tabuk khe ang ma bai kwnwi hasing kaina hinwi nai hasing oko hachwk tonglaio ta. Duty ni phai kisa lelakha, rest khaikha, mai chakha, hinkhe tabuk hinkhe sarigo hasing kaina hinwi ha kisa ready khai tonglaimani. Derkani. Ma, kisa hata ma de bokoro mimani hai. Rest khaima tongo bwle. Ale ta mwkhra kahai nugure, mwkhra da phaikha. Twi nakaina thangkha bo. Yang salam di. Oro kaisa ta. Oh, jono line kaisa. Jono line kaisa kainani. Yang kaisa no. Ang hasing kaimani ek ridok. Aswk keseng boya, kubung boya. Ang hasing kaimani asai ridok. Ha? Oh. Kainai rwngjaya omo ba. Rwngnai ta aste aste. Ani oro kom se tongjak ble. Bini dol oro isino chikon tete. Bo taja taja ta ma bahan gwnang. Ang kaima khe naha chepta chepta. Chepta nai taka din se. Hai kubung khe rwkha ang hai phano. Mwtwi khe se hasing kai phano. Adi khe bol khogwi mwtwi khe mwtam hwn khatijak. Borok le. Mono khatijak mo kai mwthaljak. Ang tiki ya ba tam hwn bono. Mwtwi khe kaina ta. Mwthalwi. De, teisa bungri kha mo. Tei kisa rwna khai ta nung jaya kha ba. Kairwbaikha tin line kaikha, ekta, duita, tinta. Tin line. O tin line no koi kg mano ma? Chwng bwswk mankha sakre? 3 kg rok no man, 4 kg rok. Kom se kom no 6 kg rok mana. Chiyam bara simo, oro simi aswk. Tin line. Amswk kaisini 6 kg mano. Cha drop. Nogo chana hwnkhe khe amswk jaga. Amswk kaikheno jotesto. Aswk kwbang nangya nogo cha drop ni bagwi hinkhe. Phaljaknai hinkhe to jaga kwbang khe kaikhe to wngo. Tabuk no saka o halonai. Mwtwi khe kairwbaikha ta. Tabuk halobaini saka o. Hasing kaima se kaina rwngya hwnwi kutukjak paikha. Kaina se rwngya hwnkhe. Tini se puila ma kaio. Tei saimansi bo bahai khe kai, bumtwi khe kaina kwlai. Bwswk jora tei hakchal khe kaina kwlai se saimanya.